Ekhaya, mntakamama. Mfazi ndiniphi le nyama ethe uzuyifaka embizeni? Khe ndifumane tata phaa kwamamphene. Yintoni ungathathanga le nyama ne? Ndiyaxolisa, ibingekho inyama. Hayi mani mfazi ndini. Sithepha, ungandixeleli uba ndingametshi, ndiyindoda into endiyiyo. Soze ndingametshi, soze ndinganxili futhi. Bebutselene nobuso endlini yam. Qela. Sisi, ndithi mandizoqonda kwenzeka ntoni phakathi kwakho nomyeni wakho. Khawutsho sisi, kutheni le nto ungasahlali nabantwana bakho? Khawutsho ke sisi Nontlelontle, zonke ezi nkcukacha uzondibuza zona uzithatha phi? Oomakhelwane bakho bandixelele yonke into, ngoku ndithi mandize mna mathupha. Uyabona ke sisi Nontlelontle, ubuve ngoomakhelwane. Ndicela usose uqhubeke mntasekhaya. Wabe yonke into wabe soyibuza koomakhelwane. Uyayiva ke ndoda? Why nina ningamakhosikazi nahleli nivumela ukuhlukunyezwa ngamadoda? Why nina ningamakhosikazi nahleli nifihla inyani ningayivezi? Niyahlukunyezwa ngamadoda nithetha inyani. Ndivile into yobana ngabe iyakuhlukumeza le ndoda. Nabantwana basahlali apha. Khawutsho ke nontombi, ungenaphi? Ungenaphi nje wena ntombi enzomtshato wam? Eyoba abantwana bam abahlali nam. Awuphuma uxhafu kuloo ndawo. Ungenaphi? Cela ukuhlukane nje neendaba zomtshato wam. Uxolo ke sisi uba ndithethe kakubi. Suka, sana gqitha iindaba zam. Yho, bendingabazi ubomi babunje. Inene iKapa liyamkapa umntu. Khawutsho upheke ntoni apha endlini? Ikhona ipapa namaqanda. So ngubani ozatya ipapa namaqanda? Nditya ipapa namaqanda oh. Emva kwayo yonke into sesidlule kuyo, inene ingaba ngutata kaBukho lo ndenza kanje? Mntase, kunganjani ukuya ekhaya kule situation ojongene nayo? Uthi umama khawukubuye ukuzopholisa intloko. Uyibona njani loo nto? Ndigoduke ndiyopholisa intloko. Ndibuye ke ngoku umyeni wam mna sekeqhubekile nobomi. No, nditsho ukuthi kaloku mna ndifuna uba upholise intloko, ukupholisa kwakho intloko ne uzokwazi ukuthi ufuna ntoni apha ebomini. And then anditsho ukuthi hlukana nomyeni wakho. Into endiyifuna endiyicela kuwe nje ukuyobethwa ngumoya, ukucinge ngakutsha kwisituation ojongene nayo. Andizukwazi. Andizukwazi ushiya umyeni wam. Ndiyayazi into endiyifunayo, ndifuna umyeni wam. Ayikho enye into endiyifunayo. Anditsho ukuthi hlukana naye, undive kakuhle. Anditsho ukuthi hlukana naye. Into endiyifunayo ndifuna ukuyocinga fresh, zonke izinto uzicinge rayithi ngokutsha. Prince LaFleur, stop playing with me. Wonke umntu ufuna ndibuyele ndiye ebuntombini. Nonke phaa ekhaya ninomona kuba indim ndodwa lo utshatileyo. Anifuni uba mandihlale nomyeni wam. Nifuna uba ndihlale ndodwa ndibe lilolo njengoba nani nihleli nodwa ningamalolo. Ndingasoze ndiyenze. Big man, she's not a hit son. Ash is the hottest producer.